Таатта улууһугар Харбалаахха СССР тыа сирин спортсменнарын үс төгүллээх чемпиона, Манчаары бастакы спартакиадатын муҥутуур кыайыылааҕа, СССР Саха СССР спордун маастара Владимир Андросов кэриэһигэр хапсаҕайга Хүрбэх сыс өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир ыытылынна. А категориялаах хапсаҕай күрэҕэр өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан бөҕөстөр мустан күөн көрүстүстүлэр. 1991 сылтан Тааттаҕа Владимир Андросов бирииһигэр республика турнира бастаан көҥүл тустууга, онтон Саха Республикатын спордун маастара нуормалаах хапсаҕайга күрэхтэһии сылын аайы ыытыллар. Хапсаҕай биһиги төрүт оонньуубут сахалар. Ол иһин биһиги манна Тааттаҕа эрдэттэн барытын бэлэмнээн баран айаннаан иһэр буоламмыт, дьоммутун түмэр буоламмыт, мин санаабар бу саамай үчүгэй бэлэмнэнии. Биһи оҕолорбут, ыччаттарбыт уонна үлэлээннэрбит хайаан даҕаны күрэхтэһиилэр кыттаннар опыт ылаллар. Андроһа бирииһэ бу сыллар устата үгүс эдэр бөҕөскө улахан көбүөргэ тахсарга суол тэлбит, кыайыыга кынаттаабыт түһүлгэ. Тустуунан араатта хатаа хапсаайынан хаҥанды. Корокка Модунга Вячеслав Иванович Данилов. Үстэ кииристим, үстэ кайдым бүтте. Хаамай бахты кыттыбыт турнирым бу, хаамай бах медаллаах турнирым. Оҕо дахпыттан кыттабын. Ол иһин олох обязательно кэлэ сатыыбын. Дойдугар буолар хаам улахан турнир диэхпин баҕарабын. Тоҕус спорт маастарын түмпүт ветераннар бөлөхтөрө бу күрэхтэһиигэ саҥа аатынан хаҥаата. Икки сыллаах утумнаах дьарык үтүө түмүгэ үрдүк эппиэтинэһи сүктэрдэ диир Аркадий Потапов. Отон икки сыл тухары олох биирдэ да көтүппэккэ, биир даҕаны күнү көтүппэккэ постоянно дьарыктана сылдьабын, көбүөргэ дьарыктанабын, ону таһынан өссө да атын көрүҥнэргэ дьарыктаммытым, форманы тутар курдук. Оны өссө даҕаны билин дьоннор тахсыахтара, көстүөхтэрэ кэтэһин. Икки убаһа бириистээх Аан Дархан аатын былдьаһыы буоларын курдук олус тыҥааһыннаахтык ааста. Эр дьоҥҥо Харбалаах ыччат Александр Халыев, онтон ветераннарга Баайаҕа бөҕөһө Христофор Христофоров бүтэһик сөкүндэлэргэ кылбар кыайыыны суруннулар. Бэлэм иһин баар. Онда бу Харбалаахха манна урут эмиэ кыйттым. Ол иһин хайдары туох баар этэрэр. Баал ылан бараммын онтукабын көмүскээн аҕыс мүнүүтэни быһа. Эрэй харах бүттэ. Ити бырааты кытта тустарга. Ахсынньы ортото бөҕөстөрү Намҥа сыл түмүктүүр хапсаҕай федерациятын кубога кэтэһэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.